Halo guys, apa kabar? Selamat datang kembali di channel YouTube gue. Kali ini gue mau unboxing produk baru lagi, keluaran dari KWC. Ini tipenya airgun ya. Jadi dia pakai BB-nya itu besi. Nah, ini tipe PT92, dia full auto. Di sini ada kalibernya. Kalibernya 4,5 mm. Tipenya blowback ya. Blowback, lalu dia ada BBS capacity-nya 19 round. Ini energinya maksimalnya 1,7 joule, full auto, material berat dari unit ini 1,1 kilo, jadi cukup berat ya. Ini magazine. Di sebelah sini ada warning, not a toy, adult supervision required. Jadi bukan untuk bela diri atau mainan ya, tapi ini lebih ke olahraga. Lalu ini ada barcode-nya. Oke, kita buka aja. Ini ada buku panduan ya, manual booknya, pakai bahasa Cina dan Inggris. Nah, ini unitnya berat. Nah, ini unitnya guys, Taurus PT92 177 kaliber 4,5 mm. Ini magazinnya sudah terpasang ya. Ada tombol magazine, jadi kalau mau lepas ini ditekan. Ini dari tampak kiri ya. Ini tampak belakang. Ini tampak sebelah kanan. Ini markingnya cat ya. Jadi kalau kalian mau cat ulang ya ininya hilang. Jadi bukan laser. Ini full metal semua. Hanya grip aja nih yang plastik. Trigger metal, ini metal. Ya. Ini metal semua. Ini depannya kecil ya, karena dia 4,5. Modelnya mirip seperti M9A1. Sebentar modelnya mirip seperti ini, A9A1, M9A1 sorry. Nah, ini modelnya sama ya. Ini kalau dari tampak sorry, ini aku pasang dulu deh. Pinggirin dulu ya. Nah, ini hampir sama ya. Nah, hanya kalau yang tipe ini dia airsoft ya, karena pakai green gas, dia markingnya laser, jadi nggak bisa hilang nih. Kalau kalian cat pun ini akan tetap, karena seperti di emboss, dicetak. Nah, ini juga nih sebelah sini juga nih. Nah, ini di kayak seperti dicetak gitu ya. Beda sama yang ini. Kalau ini dia hanya cat jadi bisa hilang.
Dari belakang hampir sama, hanya ini unitnya lebih berat ya. Ini jauh lebih berat. Dan ini dia hanya single semi auto sama lock. Ya, ini lock, safety, ini semi auto, ini semi auto. Oke, balik lagi ke sini. Nah, ini unitnya. Ini dia ada setelnya di sini ya. Jadi kalau dia lurus seperti ini dia semi auto. Ya, ini. Dia tidak bisa ngelock kalau posisi pistol tidak aktif. Dia tidak bisa. Tapi kalau dia aktif seperti ini gue tarik dulu. Nah, seperti ini baru dia bisa ngelock ke atas ya. Kalau mau ini, nah ini aktif. Ini red dotnya sebelah sini ya, titik merahnya. Ini aktif. Nah, kalau ke bawah seperti ini dia full auto. Ini gasnya sudah gue isi ya, jadi ngisi dari sini. Oh ya, paketannya itu ada. Jadi di sini kita dapat baterainya ya, ukuran 4,5 mm ya, kurang lebih 250. Ini ada tutup CO2 nya atau magazinnya. Ini ada kuncinya. Jadi ini dibuka dulu. Kalau sudah kendor kita putar aja pakai tangan, nanti masukkan CO2 nya, lalu kita pasang tutupnya kembali menggunakan tangan terlebih dahulu ya, sampai dengan dia agak susah baru kita putar pakai kunci. Jadi jangan dari awal langsung pakai kunci, karena ininya dia plastik, jadi kalau kalian pasangnya miring dia akan cepat rusak. Walaupun ada spare-nya ya, tapi lebih baik kita tetap hati-hati. Ini tadi udah gue masukin satu untuk tes. Nanti dalam pembeliannya juga gue kasih ini ya, gue kasih paket CO2 nya satu, maksudnya 5 piece. Ini nggak ada pelurunya ya, jadi gue hanya ingin coba memberitahu aja ke kalian. Ini ya. Ini kok kan ini nggak ada pelurunya ya, jadi dia ngelock. Ini release lock. Ini auto ya, semi ya. Ini gua coba buat full auto ya. Nih full auto. Siap. Oke. Gue lepas dulu. Kembaliin ke single. Untuk melepas barrel ini sama seperti M9A1. Jadi kalian tarik ke belakang. Ya, tahan ini, kita tahan. Atau kita mau lock pakai ini. Nah, ini. Nah, yang sebelah sini ini kita tekan. Ini kita putar ke bawah. Ya. Jadi sebelah sini ditekan. Ini kita putar ke bawah. Ini. Nah, ini tarik ke depan. Ini lepas, tarik ke depan. Nah, bisa ya. Gampang ya. Jadi ini di sini semuanya full metal ya. Dalamnya full metal.
Jadi ini udah. Nah, cara pasangnya lagi, ini tinggal masukin aja di relnya. Ini dorong ke belakang, kunci. Ini nah, Oke guys, mungkin sekian dulu unboxing dari gue untuk untuk Taurus PT92 keluaran dari KWC. Bagi yang mau order bisa langsung komen atau bisa langsung WhatsApp gue. Jangan lupa untuk subscribe, share, dan like-nya. Sampai jumpa di video berikutnya. Bye.